Aipau pai ni ting ma mi bai. Oh. Nangnui benai aipau mekime dui kang lungsam mai mei da kechingbe ting ge. Lungsam ma. Aipau ne di rie gu de rie gu. Bung e. Oh. Acheu di za. Fencing ka de rie gu ting gu. Anai ram nam tew mak ge aya zang ma wang bam di mei. Bam. Ele bam ko da dege, ele da chi ta tew ma na ka le du anai ram de ri da. Anai ram nam tew mak gu ne zang ma wang lung lu tew wai. Me zang me tat ti ge anai ram ne rei dai. A zang ma su so gu wang ni se anai ram nam tew gu mak ge zang ma tew dia kai na tew dia kai anai ram ne nam tew da ko ram ge. Na ko ne rei le. Oh. A rei ko dege. Rakilo, Ndung lo, Namchi ram mo, ngai siam go bam ko. Oh, oh. Ze penui tat dai rabe mai ge, aize anai ramme dage bala gaibe ta tew gai mei. Ele. Aipau du bala ko aji. Oh, nang pau dage bala heu. Oh, cheu za, aipau gu, penui tew gai dia gaibe ze, aipaume bau zu, ngkime zu, nangnui pau tau bam bam mei. Nang ga me, ra du dam pau du la, kati mak ze, kesi mak ze, kesi mak ze. Ngkime ze, chi, ziemmena mak ke ra bei mei. Ele. Oh, tak le tew ma. Aji tewbe kedei ne tew ko. Oh. Kedei ne tew lu tingchuang kiai ko. Oh. Acheu ze. Kedei ga bam nang. Kedei keta ta lu ze, tew gai lu ze, tingchu kia mei pau le, tingchu mi di. Chipaume bau zu ze, nangnui pau pai ting ngau mei ngau ma, penui lui ramme. Zang pau lak ta. Oh. Penui li ze, ziemmena lui lung gu mei. Acheu lau le. Ra gum lau ko, acheu. Oh. Cheu aige, tew lu e lu ze tat ti de penui tat kai bam zu chi so ma. Tat kai bam ramme song la da penui tau bam lei ne ga ramme ning lam ka le pe zi zi pe mos pam bam di ai run da. Oh. Nga, Rakilo du la, Kamlam du la, aya ma mak du la Kamlam mui le du ai ne highest da. Aige hai seruk ze riaksena zim nge kong chu. Tingchu hai seruk ze riaksena mi nge chu na le la re. Zai chipaume, penui pau pai, penui chaname ting ge ngkime dage nangnui pau chang mei mei pau chang la. Penui ne wang ze bam ku la ga, ne pau chang la, pau chang la, u chi ta la. Oh. Penui ne wang ze tew dia kan ta ti ku du. Dai la ta kai di mei pechui du chi ta da. Pechui du chi ta da, mi ki lung bam ne nangnui le si mak la gu. Oh. Mi ki me lung bam ga, he. Anui le chi lu mak ka. India me mei, foreign me mei chi ta da, he. Ka hai ki ting ai ba ni ku du. Oh. British ting. Oh. Apau ma tai pung ka British ting ko, ha. Oh. Acheu di zai namai Assam government dage nangnui aize pau gai mei pau gai mak lau teleu ra hangge, pi ra hangge. Assam government, Assam Tourism Department dage. Pau ne zang meng ke ke ka tu ra hangge di ze, la ka lai di ze, pau la ka. Acheu di zai aize, tourism bam kat anui zi ma hangge, aigum ne tew gaibe bam kat ibe te. Aize, nchu bung lu ge bambe nchu keta, Assam ge, nchu bung lu kelu ge, nda mikime ne, nchu bung aibe, riak zene hai seruk ze, hai seruk ze riaksena mengeu nchu bung lu ge aigumbe, nchu bung aibe, lamui lei. Anui Zeme kedei ge aigumbe lei cham ku da. Da, kakiu mak suage, mekime, taktoi makbe zat, tesi makbe zat, penui ne kedei, pebam kat chame ne lu lu ze, kedei ne teleu lu ze penui ne kiaibe ye chukang chang dibe nchu bung ramme de lei. Ine, aize anui nemai tat chang ai lu ze, pei chang ai de lei, haimena ngau ra hangge.